Ala songon natado ko ni adong do disi na ikon godang tajamoton nasubuhi sira na paduahon na hamusya Bible Alkitab ay riko do pejahon ni na mangulu alayan ko sepeda motor na ito na naing baynon na ikubuanon na yun na itutanumani ba cukup tapaingot siap-siap pamu moluan nobor hindi tako halak ay tulubulan ni hulala dengan do pekaretay nang penaung ikubur apa bukan soal boleh tidak boleh digeser pertanyaannya perlu apa tidak perlu, bukan boleh tidak boleh. Jadi mau lo gigi palsu, bohaon, ay di rumah sakit, tor di pal keluar suster itu. Jadi mate mana tuan, mau lo subuh itu buanon nai, saya mamakai. Lapatan na, jadi mau lo ibuan tor gabi boha, gabi marlauk dosa kan tidak. Jadi gereja juga tidak mau lelah, maka di RPP hanya satu yaitu sira, napa duahon, Bible di konfesi nama surat nih. Lo bini dan soal boleh tidak boleh, tapi perlu apa tidak? Perlu apa gunanya? Nah keyakinannya lah disimak tarida jupa kita bahwa gereja menghormati bagian-bagian dari budaya.